Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Lôn teumanyong ngon Abiya, peue huköm tatimbak cicém ngon budi angén? Haleue tapajoh peue han, meunyoe maté watée tatimbak, hanjeuet pajoh meunyoe hana rumpok nyan. Dan ka jeuet piôh, buet timbak-timbak cicém ka jeuet piôh. Nah, donya, donya, akhirat kiamat, dan timbak-timbak cicém. Meunyoe ka leubeh hana budi, keudeh u Israel jak. Dih muprang. Nyoe hai sayang, tinggi bulu mati tangieng kan. Aneuk cicém nyan, nyan ma cicém nyang tanyoe timbak, kadang na aneuk di lam umpung. Hana teuingat geutanyoe keunan. Geutanyoe memang nyang keuseunangan teuh. Oke lah, boleh geutanyoe makan. Tapi yang namanya persoalan hidup, meunyoe peulihara, peulihara oke. Tatimbak mai aneuk i lam umpung soe beuet. Na kalian lom. Wah, kau pika. Pane na kudeungoe, si api beungoh, ha, ka udeb. Cit ka peugah, bèk gadoh lom kuboh. Nyoe, hai nyan deungoe api ka salah. Padahai mata dan agak terang. Nyan tatimbak-timbak tanyoe aneuk i lam umpung deuk nyan. Maté mai na aneuk limong boh, man limong boh aneuk nyan jeuet keu tuleueng. Nyan kan sama teungku lagèe keujadian baroesa i nanggroe geutanyoe teungoh konflik. Ayah geuteubiet jak mita raseuki, aneuk ipreh breueh i rumoh, dudoe 2 buleuen, 3 buleuen keumudian ka barô manyét. Kok. Ngon peutanyaan bunoe kon nyan, Abiya tatimbak cicém ngon budi angén. Meunyoe maté cicém nyan hana tarumpok sie, jeuet tapajoh. Ha, karena nyan bangké. Barô jeuet tapajoh meunyoe tarumpok sie. Teuma óh watèe tatimbak nyan na thot kuyueb, muprek-prek na siat, barô tapura-pura peuduek sikin ka meuninggai, takoh teutakue laju. Tameukarat-karat ngon Malik Maut, nyan bèk tapajoh sikin, tapajoh sikin. Ha, nyan bangké, nyan hanjeuet pajoh. Ha, beu udeb hayah mustaqirah, barô jeuet. Meunyoe harkat masbuk, nyoe hanjeuet. Harkat masbuk, artinya gerak, gerak tarék nyawöng. Nyan hanjeuet. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Meunyoe lôn qadha puasa nyang ka tinggai awai-awai. Contoh, peunoh sibuleuen, Senin Hamèh lôn cok sunat, nyang beutôi taniet kiban, Abiya, bèk salah lôn peubuet. Lôn dalam peunjara hana pat teumanyong. Oh. Masya Allah. Nah, galak. Trok lam peunjara, puasa-puasa kana. Mangat idéh kana i luwa. Bèk neuwoe lé yeri meunyoe teukeudi tinggai puasa. Na tinggai puasa, tiep uroe Senin uroe Hamèh taqadha. Kiban cara taniet? Neuniet ju qadha. Uroe Senin uroe Hamèh neuniet ju sadia lôn puasa, sadia lôn puasa teungoh uroe, lôn qadha buleuen Ramadhan. Man puasa sunat lôn bagi, meunyoe neuqadha puasa Ramadhan bertepatan dengan hari Kamis, insya Allah dapat pahala dua. Pahala qadha meurumpok, pahala puasa Senin juga meurumpok juga Kamis. Meunyoe tapeusapat niet bagi, hana geuyue peusapat niet. Meunyoe teukeudi meunoe na tadeungoe, sadia lôn puasa teungoh uroe, sunat uroe Senin beserta qadha Ramadhan. Pane na jiteupeue sipat dak dua pat. Ha, na ureueng peugah takoh bak kayèe rayeuk, reubah bak kayèe ubeut, qadha puasa kon koh bak kayèe. Na cit nyang meurumpok meunan. Hana payah niet lagèe seumayang tahiyat masjid, nyang meurumpok pahala dua boh. Tapi meunyoe lagèe puasa nam, nyan teutap payah peumeukleh-meukleh. Peue sabab? Karena nyan peurintah jih laén. Peurintah mustaqillah, terasi. Puasa nam geuyue puasa, qadha juga geuyue puasa. Teuma meunyoe neupuasa, neuqadha mantong, insya Allah meurumpok pahala sunat. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong, meunyoe na ureueng meuninggai di rumoh, peue na payah tapeusijuek rumoh nyan? Hana. Kon meunan tapeusijuek, yo neukeuburu. Ngon geuwéh ruah. Hana payah. Mana goe ureueng peusijuek, galak-galak hana buet. Nah, mana ureueng peugah geuyue peusijuek, hana meuteumé lôn lom. Nyang bèk tanyoe tamah-tamah buet. Tamah-tamah buet nyan hék mantong. Sabab hana geuyue, na ureueng meuninggai lam rumoh, até ka lheueh tapeuteubiet manyét, trok bak neujok, jak kalon ureueng, yue peusijuek rumoh. Peue teuma tapeusijuek? Tapeusijuek arwah. Hana geuyue. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Gimana hukumnya bila ada di antara orang-orang Aceh yang ingin berjihad membela Palestina? Beres. Yang lagi diperangi Zionis Israel Yahudi laknatillah. Meutuah. Terima kasih. Na ureueng Aceh keuneuk jak Palestina. Ho rot neujak. Meunyo ka neujak neumelu. Insya Allah lôn kujak deh. Teuma bèk neujak lam padum uroe nyoe, kupeusiap ureueng ilèe, ku ureueng jaga maknum deh. Ha, bèk trok kuwoe droe ku ideh, kaum balek jih teuma. Ha, daya prang Israel jih ka salah pikiran jih keunan jaga. Peubuet teuka di Palestina. Hai nyang prang teulawan Israel, göt. Göt nyan jihad fisabilillah. Na aneuk muda Aceh keuneuk jak keudéh Palestina. Ilôn lôn tanyong ho rot neujak, ngon peue neujak. Meunyo ngon jalô bèk neujak, han trok. Walaupun syahid, hai trok bak teungoh jalô nyan, trok keunan lam laôt nyan, digulong, dirayeuk, jeuet lôn pun jih. Meunoe tajihad inoe di gampông, mantong tameudoa keu ureueng jih. Tapi meunyo bin neujak, insya Allah. Kiban huköm jih. Meunyo memang neujak na bela agama Allah. Tiket pesawat na bak lôn. Soe nyang reuncana neujak, tapi bèk neutanyong kapai teuh na ék, nyan hana kuturi. Na paréksa padum tiket, kujok. Nyang bèk trok keudéh kutupeue kon nyang prang. Gadoh nyang peurasa-peurasa keudéh, nyan kuseutôt. Dan bèk neuplueng bak utang, sabab ramé ureueng keujadian, geujak inoe dari Aceh, geuneuk nyang muprang nak syahid, kutanyong pakon, hana peue taduek lé abiai gampông, nyoe utang ka meucocok rata sagoe. Reuncana geuneuk jak Palestina geuneuk mita syahid, meunyoe plueng bak utang, meunyoe maté kon syahid, insya Allah syahid. Wajéb bayar utang, mana dia perlu. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Meunyoe takirém papan bunga, peue ék jeuet Abiya keu ureueng pesta? Jeuet. Ha, teuma nyang gèt peue takirém papan bunga, ka jeuet keu ceuroh. Geudagun jeuet, peue jeuet, jok péng dan. Kalau nyoe meu jok papan bunga, hai, memang kai lagèe tajok. Jeuet, nyan bahagian daripada peuseunang ureueng po rumoh. Hana buku mubah. Nyang keudua, Abiya, kiban cara untuk tajeungeuk aneuk, kiban cara untuk tajeungeuk aneuk ka sithon hana meurumpok, habéh geuputoh lé mantan istri. Atau mertua lôn, Abiya. Peue ék desya dah hana tasaweue nyan. Hai ka isöm kiban tasaweue. Kadang kan peurumoh neusöm ka ijok lé geunteng. Han jeuet sidroe ureueng inong geujak söm aneuk bahya. Kan aneuk ureueng inong nyan, aneuk lakoe. Bèk weueh neucupo. Idroeneuh lheueh neupeulahé, jok keu lakoe ho iba-iba. Nyang meunan lah huköm Islam. Tapi Abiya sayang teuh. Ah, nyan, meunyo na sayang nyan berarti na ié ureueng inong. Na peurasaan. Pakon hana geupeuduek rahim bak ureueng agam? Ureueng agam rasa pikiran. Bak ureueng agam hana rahim. Ka geudoh hikmah lé Allah. Nyang na bak ureueng agam ka rahim. Almarhum. Nyang penting ka pinah alamat. Geutanyong lé ureueng, "Ék desya tabiah hana tasaweue aneuk, kan hana tasaweue, hana taho teutôp." Geusöm lé inong, geusöm lé mantan istri ataupun geusöm lé mak tuan. Han jeuet tanyoe söm-söm aneuk lakoe, desya rayeuk nyan. Igop aneuk nyang darah hai. Mak ilôn kon darah ku sit, hana ku bak ureueng inong. Hana sebab ureueng nyang rayeuk bak ureueng agam. Artinya aneuk nyan geubangsakan kepada ayah, walaupun mak berhak untuk memelihara. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Apakah boleh ambil uang kemaslahatan masjid untuk buat menara masjid? Ataupun suah tamita péng laén, meunyoe péng ka geuwakaf keu peugöt masjid, nyang geukheun masjid teumpat seumayang. Nyang na dalam teumpat seumayang. Nyoe menara idéh luwa. Tacok péng masjid nyang geuwakaf lé ureuëng untuk pembangunan masjid. Dalam pembangunan masjid han rôh menara. Na lôn deungoe na peugah lé gurée meunan. Teuma meunyoe péng untuk kemaslahatan masjid, nyang ata kemaslahatan seumeujid nyan, ék na idang kemaslahatan. Artinya kebutuhan masjid, menara nyang teuglok di luwa bak pintoe rot masjid, nyan na geukira kemaslahatan masjid. Andai kata takira kemaslahatan, ék na kepentingan lé masjid ngon na menara nyan. Meunyoe andai kata hana menara, kiban masalah ngon seumeujid nyoe. Hai hana tapeudong keu lagak maksud. Meunyoe keu lagak-lagak tok dah péng laén. Meunyoe péng maslahah masjid, bloe bola, peugöt pintoe rot masjid, bék itamong binatang, nyan maslahah, peugöt kulah, dan hal-hal yang lain. Tapi meunyoe sekedar untuk memperindah, jelas nyan geuwakaf keu masjid, kon péng seudeukah biasa. Meunyoe péng-péng seudeukah biasa, hana kon wakaf, kon ka geuamanah lé po wakaf, nyan ka neupeugöt, oh, tak masalah. Cuman, leubeh göt, péng nyan takeubah ilée untuk kadang-kadang na nyang leubeh penting untuk diri masjid. Terima kasih. Wallahu a'lam.